Anya laki din! Ayan jay impagatang ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabon apaglaba. Kabaw aba bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Si kapay ti daganas na ngagungay. Ay. Anya teraramida maring. Di ka lagbabain. Anya kumatiibain ka, tanaw? Dahil ta pa nagpadpadaom, kapabain. Makit kita tapusag mau. Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, Ha? Si kamot lat makakitkita iti pusag kaw. Imbag ko manon na po daw tapusag mo ko hindi nagrugay. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. May ka man kiday. Papananta. Ijay silid ta, Anya ti aramidin tayo silad. Ay kat mapantag wilding alakay. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay manjak! Nagpudaw! Oh my kakidain! Ala ka na nang apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaang. Ha? Ay! Huwag nga agpaisaw. Ay sus! Nakabraak laang gayam nga imay ditaw. Ay! Anya lakit din ni nanang. Apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga nalipatak mo't ngagpaisaon. Ay, kababain imeng anak kaw. Sige nanang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, wag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdyangar aramiden ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric. Ay, nakababain. Nakabralaang nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan ako maraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la kumangarod manong Eric. Saan amaliklikan ti panagkabaw? Tanay, bakit kin lakayan dagiti naganagta? Tano lakay. Agreeing ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay, Sinang pagkamaring. Nangay. agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta ko na. Manjak! Makabandog na itay bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pislin na ito. Nasakit, anay. Ay. Apay, adi mo may diretso ti Magna. Pari tanaw. Nakarokob ka may tamagmag na. Sinalpag kiday, pari Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Tay. Dito Anyat inaramid mo pari tanaw. Ay, nanasam kami ni ti Wilding ni Maring, paray. Anya, wilding nga sasawang, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay, expert nga Wilding, paray. Uray lang matukol ti Wilding rad ko. Ay, mawata ka, unti kayat mo asawan. Pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidan na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manawak nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak kaw. Agkakapsot nga may no saan amakasida itinaimas. Ada yung pupok ko akawitan ni jilikodan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo sidain nyo kinitatang. Ay na, agyaman anak kaw. Hay. Mala, makaamu kayo na mapan mangalay ti manawak nanang. Tanay, agap apuraak. Papanam aya eray kanak kaw. Mapanag agtrabaho nanang. Maladaw akaon. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw-dawatang. Wow! Tinulaan ni Tim manok ti sidain ta, Maring bakay. Wun, tano lakay. Agigup ka iti sabaw, tapno na pigsakalatta. Ay, agyaman na ka. Makasidak manin iti naimas. Ay, uray may sa tibakit, basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa? Di mo ikan iti sa bali akay papanan din bagak Maring. Di kaya't ko asawang ka, uray may sa tibakit, basta nagagay.
Nagadupay la sasawom dita. Mangan takit dain. Agpapas ka mangan. Tapno na pigsaka. Tano lakay. Agriing ka. Apayaya. Sumango ka man kanyak lakay. Apayaya kunak. Di na ngarutan likodan Sumango ka kunak mo. Di mo disturbon te pan naturog ka. Ay nahay. Kadigdigos ka. Ay. Sa bali manenday ta. Nagbanglo at lakay. Ura niya ti bagbagam. Kita enak. Nakasando Ay, agbado ka. Agwilding tangarutan no lakay. Ay, di naksapala na inagpudot. Jack kayat. Ay, umay kakitain. Nagado pa lang artim dita. Mayat kanto mo lang. Ay, manjak! Nay, apayan, paritanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya nga tikit kita di tadaga. Ay. Ay, nagatiddogan na sinay dayta, paritanaw. Anyat pagparpariko tamaya, paray. Ay, makabandog tag-wielding pari Agustin. Anya, kayat mo asawan, rinabii ka nga gwilding? Wine, nalabas ni Maring. Ay na, una yan, sana all. Ha? Hanya sana all, makabandog. Di kayat ko asawan, awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsutak. Ay kat, agsidaka iti naimas tapno saan ka nga kakapsaut, paritanaw. Apay ti pato nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau, iming anak ka. Jakmat masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw ti lalabaak. Imbagak ay asika ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Ingkay mang tiliwan iti patok nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, yagyaman na kadakaw. Jay kadakkelan ti tiliwan nyo. Tapadigwan daktulangan nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat sidanta ya bakit? Adubo akar na iti pataw. Naimas. Ay, naimas man ti sidanta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gayam mabisin. Apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda kaon bakit? Saan ako na mabisain? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artem dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mangan ano kaya mau. Jak pa'y kayat ti mangan. Nay, imalatiw ka diti balay tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito ipay laeng balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat agbuya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ka no apay adito balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklikli ka lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta. No pagsidanak iti naimas ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito balay nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y na lalakay? Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmalaman nagbuya ti TV dito balay. Napanan na nga ruden ngay da jalak-lakayan. Amangan no at dalaeng di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaeng di tatang. Sa pulinak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito'y balayo anak. Apay ngay tatang, adda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kayat kulang ti saan pa'y nga agawid.
Makamu kayo, tatang. Nagapu ako ni balay da manong mga irek. Di magasa la dito'y balayaw tadyak pa'y kaya't tagawaid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ka. Bala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay nga'y takala ang agaway tanaw. Ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasam, rabi kan nga agaway. 11:00 itirabay. Baka turturog ako na. Ay, san kapay amaturog, tanaw? Apay nga'y. Mangan kapay. Ay, kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anabsugkan. Ijay balay da imeng nga anak ta. Anya, Ijay kamarin ti pagturugak. tapay nga ijay kamarain ti pagturugam kat addamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan maring. Tapay nga'y, Madal alyay-jay. ay sinalbag katanaw. Saksamat ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturaw. Manjak. Ijay kasilid ang maturog kunamag. Di ka nga ron aglaw Saan ak metatulag? Ay, di ka unay ag problema. Kanipakit mo, pare. Day talaki, day ti pagparpari ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka, paray. Naranggas. Anya naranggas asasawang, pare. Jak mawatan. No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Iso alikliklikak. Agtalawak to pa iji balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo, paray. Pag sidan nakitinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan, pare Agustin. Jaklay bagbagaday takadakayaw. Ay, piman ka mga ano kasta, paray. Wan, paray. Ay nadimandeng ni Mareng nga asawak. Uray sana kung nga agaw awin, iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatang yawan akaw. Saan yaw nga ilamang? Saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay nanap na panan na nga rodan nga ay. Natay samatan. Saan anatay ni tatang? Ay, amangan nuad dala na panan na nanang. Ay, hatak ni tatang yu anak kaw. Diyak kaya tama po kaw itibiyag kaw. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asapsapulan na kayo ni Nanang. Ay, jak pa'y lakayat agawid iji balay anak kaw. Jak kayat di manding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit kan lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusin nyo ti bagbagiyong. Agkabawon ni Nanang, Tatang. Nasken ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung matan kankwana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng? Aniya? Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo ti bagbagiyo. Awan mo tinaunag arason? Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya kan maring bakit. Mabanuga mo nga ngagwildeng. Anya? Uray nga minusantan akabailan ka ipili mo, mate. Agunget ka pa inudya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan at ano lakay. Lambing ko lang matday jay kat. Ay, I love you. I love you unang matan kanyak. Tapno pistan lakay. Wen, maring bakit. I love you tao. Ay, agin narakop na nga rodin at ano lakay. Di kan gumurgura kanyak. Wen, bakit? Di kan kagura. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay panang tarabay.